awennau I chi Dylan. Pob endith ar yr Oedfa. Bore da I chi gyd. Yn hyfryd iawn gael cyfle I arwain yr Oedfa unwaith eto. Taswn I wedi bod efo chi wythnos nesaf, swn I wedi torri'n ngwallt. Ond dych chi'n cael gweld dwi fel hyn heddiw. Dwi wedi brwsio fo cymaint a fedrai, ond dwi'n siŵr bod chi gyd, nifer o'na chi wedi bwcio I torri'ch gwallt eisoes hefyd. Ond mae'n hyfryd iawn cael eich cwmni chi unwaith eto. Hyd wrth gwrs yn Sul y fam neu Sul y mamau, ac mi fyddai'n codi'n hestyn heddiw o hynny felly y thema Sul y fam, ond hefyd testyn sydd yn cael ei gysylltu gyda'r diwrnod yma, wrth gwrs y porthi 5,000 ac mi fyddai yn codi o hwnnw hefyd. Ond gadwch I ni gyntaf droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad, nefol a sanctaidd, diolchwn I ti unwaith eto am y cyfle I ddod i'th bresenoldeb di. Yn diolch bod ni wedi cael cwrdd mewn gwasanaeth o fawl a moliant I ti. Bydd gyda ni drwy dy lan ysbryd heddiw. Wrth I ni dy glodfori di, ac wrth I ni gyflwyno ein gwasanaeth I ti. Gyfynwn hyn yn enw ac yn haeddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Mae ganwn ni yn hemyn gyntaf rwan, a dwi am rannu'r sgrin y fan hyn. Ac mae'n emyn cyfarwydd, mae'r geiriau'n gyfarwydd, mi glywaf dyna'r lais, ond ar y dôn Sara ydy hon y benodol. Dwi'n neud yn siŵr bod chi'n clywed share sound. Gadwch ni ganu yr emyn gyntaf felly. Dylan, dyn ni ddim yn clywed y sain. Neu gychwyn hynna eto. O'n i'n meddwl bod chi, o'n i'n gweld cega ddim yn canu. Dyna ni eto, share sound. Gewch chi godi bawd os da chi'n clywed hwn rwan. Da iawn. Yn iawn.
Mae'n hyfryd gweld bore yma hefyd bod rhai ieuenctid a phlant yr eglwys yma. Croeso i chi. Mae'n hyfryd iawn gael eich cymryd chi. Dan amgylchiadau mwy normal, mi fysa ni yn y capel wrth gwrs, a mi fysa ni'n gallu cynnar ryw weithgaredd arbennig, ond mi na ni gynnal gweithgaredd hefyd, a dwi eisiau chi chwarae gêm hefo fi heddiw, a dim jyst ieuenctid a'r plant, ond pawb hefyd. Da ni am chwarae gwir neu gau. Alright. Ac felly, pan mae dwi yn rhoi ffaith neu rhywbeth sydd ddim yn ffaith, dwi eisiau chi ddeud os ydy o'n gywir neu'n anghywir. Rwan, y ffordd o wneud hynny ydy codi bawb i ddeud bod rhywbeth yn gywir. Alright. Os ydy rhywbeth yn anghywir, rhaid y bodyn i lawr. Alright. Da ni am gychwyn hefo cwestiwn sydd yn reit hawdd i gychwyn pethau ffwrdd. Judith oedd mam Iesu Grist. Gwir neu gau? Ie, a pawb i lawr, wrth gwrs, anghywir. Da ni gyd yn gwybod yn dydan, mai Mair oedd mam Iesu Grist. Cwestiwn nesaf, ac efallai fydd ieuenctid yn dall mwy fan hyn. Little Mix ac anodd y gan Mamma Mia. Gwir neu gau? Ia, da iawn. Y bodyn yn mynd lawr. Wrth gwrs, Abba, ganodd y gan Mamma Mia. Oedd yn rhif 1 yn y siartiau yn 1976. Mae o cyn geni chi o bobl ifanc. Mae cyn geni na hefyd. Ond wrth gwrs, mae'n gan mor boblogaidd mae pawb yn gwybod yn dydi. Reit, cwestiwn nesaf. Mae yna gynnydd o 70% mewn gwerthiant bloda ym Mhrydain ar gyfer Sul y Mama nag ar unrhyw ddiwrnod arall yn y flwyddyn. Gwir neu gau? Ia. Mae pawb eto, efallai rhoi di dwylo fyny, rhoi bodyn i fyny. Mae hynna wrth gwrs yn gywir. Mae na gynnydd o 70% mewn gwerthiant bloda. Efallai bod rhai na chi wedi cael bloda heddiw. Reit, y cwestiwn nesaf. Cwmni gwerthu cardiau a ddyfeisiodd Sul y Mama yn 1912 i werthu mwy o gardiau. Cywir neu anghywir? Mae'r atab yma hyn yn gymys gan bawb tro yma. Y atab wrth gwrs ydy anghywir. Wrth gwrs mae Sul y Mama wedi bod yn cael ei ddathlu ers dros 4 canrif gan Gristnogion wrth gwrs, ac fe ddoi at hynny maes o law. Reit, cwestiwn nesaf. Mi oedd yna ddynas ar un adag ac oedd ganddi 69 o blant. Ddynas ar un adag oedd ganddi 69 o blant. Cywir neu anghywir? Dyna rhai. Bawd i fyny rhai. A'i bodyn i lawr. Wel, mae hwnna yn gywir yn ôl y sôn. Yn ôl ffeithiau hanes, Mrs Feodor Vasiliev o Rwsia oedd enw'r ddynas yma. A rhwng 1725 a 1765, mi roedd o ddienedigaeth 27 o weithiau. Mae gen i 16 par o efeilliad, 7 set o triplets a 4 set o quadruplets. Ac sa chi'n edrych i fewn i'r hanes, o'n i ddim yn credu y ffaith yma i gychwyn, ond wrth gwrs mae yna ffeithiau i ddweud bod hynny'n wir. Reit, cwestiwn nesaf. Mae jyst o dan 10 miliwn o gardiau yn cael eu hanfon ar gyfer Sul y Mama. Mae o gwmpas 10 miliwn o gardiau yn cael eu hanfon ar gyfer Sul y Mama bob blwyddyn. Gwir neu gau?
Rhai i dwylo fyny, rhai i dwylo lawr. Wel, mae yna dros 30 miliwn o gardiau yn cael eu hanfon, felly dipyn mwy na 10 miliwn fel nes i ddeud. Ac yna, y cwestiwn olaf felly, yn draddodiadol, cyfle i bobl fynd yn ôl i'w mam eglwys i addoli ar y Sul oedd y Sul yma. Cyfle i bobl fynd yn ôl i'w mam eglwys i addoli ar y Sul oedd y Sul yma. Cywir neu anghywir? Dyna ni, mae hwnna yn gywir. Mi oedd o yn gyfle i bobl fynd yn ôl i'w mam eglwys. Cwis bach, felly, wrth gwrs, i ymwneud â Sul y fam, neu Sul y mama. Ac, wrth gwrs, mae'r traddodiad yn mynd yn ôl canrifoedd yn dydy. I'r 11 ganrif ar 15, roedd ein arferiad mewn rhai mannau Gristnogion ymweld â'r fam eglwys. Mae hynny'n golygu yr eglwys agosa i'r dref, neu yr eglwys gadeiriol lleol hefyd. Fysa pobl yn dod i addoli yn y fan honno ar y 4 Sul o'r Grawys. A mae heddiw yn hanner ffordd drwy'r Grawys, wrth i ni ymlwybro wrth gwrs tuag at y Pasg. Ond oedd ti 200 mlynedd yn ôl hefyd, yr o'na arferiad i roi caniatad i forynion a gweision, fatha rhai ydych chi'n gweld yn Downton Abbey, pwy sy'n hoff o Downton Abbey yma. Mae'n erbyn hwnna, mae'r gyfres yna wedi gorffen wrth gwrs, ond ia, rhoi caniatad i forynion a gweision fel sy'n chi'n gweld ar Downton Abbey, i gael diwrnod i ymweld â'r fam eglwys gyda ei mama ac aelodau eraill o'r teulu. Ac yna bydd yna wledd yn aml iawn gyda chacan cinnamon cake, cacan ffrwytha gyda marsiban ydy hwnna. Ac yna 11 pelen marsiban ar y top sydd yn cynrychioli wrth gwrs yr 11 disgyblion gan eithrio Judas. Ac wrth gwrs mi oedd hyfryd gael y cacan yno. So rhain chi wedi creu y cacan cinnamon yma. Os ydych chi yna eich chi gadw tamad bach i mi, achos dwi rioed i drio fo. Ond yn fwy diweddar wrth gwrs, mae'r diwrnod yma yn dydy yn ddiwrnod i weddio ac yn ddiwrnod i weithredu. Adag o gynnig diolch gan gofio yn enwedig am fama sydd wedi ein gwasanaethu. Yn aml iawn mewn ffyrdd costus iawn. Mae hefyd yn ddiwrnod o emosiynau cymysg iawn i lawer yn dydy. I rai mae cofio yn boenus i rai, i eraill mae'n Sul y fam yn atgoffa o siom neu gollad, i eraill mae'n diwrnod hapus. Ac felly ar y diwrnod yma, mae o'n gyfle i ni i fyfyrio ac i weddio. A mae gen i fi fideo rwan, y myfyrdod sydd gen i. Mae o'n gyfle i chi weddio a nodi'r diwrnod mewn ffordd ydych chi yn gweld y dda, oherwydd mae'r diwrnod yma yn wahanol i wahanol bobl, a mae bobl yn nodi'r diwrnod yma mewn wahanol ffyrdd. Ac felly cyfle ydy y fideo yma wan i nodi'r diwrnod yma fel ydych chi'n gweld yn dda. Felly, cadwch chi ni wrando felly ar y fideo yma.
Wel, dwi'n siŵr fod 70% o werthiant bloda yn y fideo yna, dwi'n meddwl, gymaint o floda, ond jyst i nodi yr achlysur felly. Yn draddodiadol hefyd, y darlleniad fydda'n cael ei ddarllen ar y Sul yma, 4 Sul y Grawys, bydda yr un am Iesu'n bwydo'r 5,000. Ac felly dwi am ddarllen y darlleniad yma ar eich cyfer chi y bore yma. Ac yna fydda ni yn gweld fideo arall, rhyw funud o hyd, sydd dwi'n hoff iawn ohono fo, di gael ei greu gan Gymdeithas y Beibl. Felly gadwch chi ni wrando ar y darlleniad o Lyc, pennod 9, ar nodau 10 i 17. Pan ddaeth yr apostolion yn ôl, dyma nhw'n dweud wrth Iesu beth roedden nhw wedi ei wneud. Yna aeth Iesu â nhw i ffwrdd ar eu pen eu hunain, i dref o'r enw Bethsaida. Ond clywodd y tyrfaoedd ble roedden nhw wedi mynd a'i ddilyn yno. Dyma Iesu yn ei groesawu ac yn siarad â nhw am Dduw yn teyrnasu. A iachau yr rhai oedden nhw a oedd yn sal. Yn hwyr yn y pnawn, dyma'r 12 disgybl yn dod ato a dweud wrtho, anfon y dyrfa i ffwrdd, iddyn nhw fynd i'r pentrefi sydd o gwmpas i gael llety a bwyd. Mae'r lle yma yn anial. Ond dywedodd Iesu, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. Dim ond 5 torth fach a 2 bysgodyn sydd gyda ni, meddan nhw. Wyt ti'n disgwyl i ni fynd i brynu bwyd i'r bobl yma i gyd? Roedd tua 5,000 o bobl yno. A dyma Iesu'n dweud wrth i ddisgyblion, gwnewch iddyn nhw eistedd mewn grwpiau o tua 100. Dyma'r disgyblion yn gwneud hynny ac eisteddodd pawb. Wedyn, dyma Iesu'n cymryd y 5 torth a'r 2 bysgodyn ac offrymu gweddi o ddiolch i Dduw. Torodd y bara a'i roi i'r disgyblion i'w rannu i'r bobl. Gafodd pawb ddigon i'w fwyta, a dyma nhw'n casglu 12 llond basgiad o dameidia oedd dros ben. Gadwch chi ni weld y fideo bach yma felly wedi baratoi gan Gymdeithas y Beibl, dyn y gwirthia. Cartŵn bach cyflym ydi o i nodi darlleniad ydyn ni newydd ei ddarllen felly. Roedd merch o'r enw Miriam yn rithro i Jerusalem. Roedd rhywun arbennig mewn trwbl. Clatch! Fe syrthiodd yn glec dros fachgen ifanc yn cario sach fawr o fara. Aw, fy men! Hei, ar y deg, fy mara! Gweiddodd y bachgen, oedd yn galw ei hun yn Simeon. Wyt ti'n iawn? Pam dy fod ti'n cario cymaint o fara? Nid yn rhyw fara yw hwn. Mae'n fara cras, ffres, blasus, ac mae ar gyfer rhywun arbennig. Allai ddim bod mor arbennig â fy ffrind i. O ie? Wel, fy ffrind i yw dyn y gwerthiau, medd Simeon. Aros, dyna pwy rydw i'n siarad amdano hefyd. Angofia i fyth y diwrnod y cwrddais i ag medd Simeon. Aeth cymaint o bobl draw mwyn gwrando arno'n dweud straeon am Dduw. Fe aroson ni mor hir nes i'n bolio ni ddechrau corddi, a fi oedd yr unig un ddaeth ag unrhyw fwyd. 2 bysgodyn ffres a 5 torth gras ffres flasus. Roeddwn i ar fi'n bwyta, pan ofyn am ffrind i dda am y bwyd. Gwyddiodd dyn y gwerthiau a rannu fy nghinio, a rywsut fe fwydodd 5,000 o deuluoedd. A nawr, mae pawb yn fy ngalw un, sim digon i'w gael, ac rydyn ni'n ei alw un chwip o chwedleiwr y bobl fwydo'r dyn y gwerthiau. O fideo, munud a hanner, dwi wrth y modd gyda y fideo yma. Mae Cymdeithas y Beibl yn ei ryddhau o dro i dro. Diolch i'n Deborah Nifynwyr y fanna hefyd am gyfieithu y darn, Elinor Wyn Reynolds wrth gwrs. Gadwch i ni droi at yn hemi nesaf, dad y gariad yn glir ddisgleiria. Gadwch i ni
canu yr emyn yma gyda'n gilydd felly. Porthu'r 5,000 felly. Sgyn i faint o weithiau da ni wedi clywed y stori yma. Mae ffordd tro dwi'n darllen neu'n clywed y stori yma, dwi'n gweld rhywbeth newydd o hyd ynddo fo. Pam o'n i yn blentyn bach yn yr ysgol Sul, o'n i yn cael taflen gyda 1, 5 torth a 2 bysgodyn ac yn cael lliwio y rheina i fewn. Ac wrth gwrs wrth fynd i'r ysgol uwchradd yn cael dramateidio'r stori mewn gwasanaeth. Wrth gwrs, mae'n un o storïau mwyaf cyfarwydd. Mae pobl a phlant a phobl ifanc hefyd yn gyfarwydd â hi heddiw hefyd. Does dim dwywaith fod y darlleniad yn cydio yn ychymyg pobl. Pob un sydd yn gwrando ac yn rhyfeddu fod y 5 torth a'r 2 bysgodyn wedi gallu troi yn wledd i 5,000 o bobl. Ond am yr ychydig oriau nesaf, dwi am edrych ar un peth mae Iesu yn ei ddeud yn y darlleniad, sef
rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddynt. Wrth ddarllen ar yr olwg gyntaf, efallai nad ydym yn talu sylw wir i eiriau Iesu Grist yma, gan ein bod yn rhyfeddu cymaint gyda'r wrth y porthi felly. Ac eto i gyd, mae'r hyn mae Iesu Grist yn ei ddeud wrth y disgyblion yn siarad hefo ni heddiw. Y cyd-destun, wrth gwrs, i roi y darlleniad yn ei cyd-destun, mae yn bwysig nodi beth sydd yn digwydd yn y benod felly, yn y benod yn flaenorol i'r darlleniad yma. A cyn cyrraedd y pwynt yma, mae Iesu Grist wedi anfon y deuddag, yr apostolion, y disgyblion felly, wedi anfon nhw allan mewn cenhadaeth yn dydy, yn ei enw ef. A mae wedi deud hyn, mae wedi rhoi nerth ac awdurdod iddyn nhw fwrw allan gythreiliad o bob math ac i wella clefydau ac i gyhoeddi teyrnas Dduw ac i achau'r cleifion. Dyna ydy ymhenod 9 cyn y darlleniad yma. A mi rydyn ni'n gwybod fod y daith cenhadol hynny wedi bod yn llwyddiant mawr oherwydd mae yn deud yn y testun bod nhw wedi bod yn mynd o bentra i bentra ac yn cyhoeddi'r newyddion da ac yn iachau mhobman. Dyna mae'r testun yn ei ddeud wrthyn ni, bod nhw wedi bod yn iachau mhobman. Ac felly wrth ddod at ein testun ni heddiw, mae'r apostolion yn dychwelyd yn ôl at Iesu ac mae o'n cymryd nhw i encilio, o bosib i feddwl am yr hyn roedden nhw newydd fod yn ei wneud yn ei enw ef, i rannu'r holl bethau da a gwirthia oedden nhw wedi gyflawni ar eu taith cenhadol. Yr hyn welwn ni wedyn wrth gwrs yn y darlleniad ydy bod tyrfa fawr o bobl wedi casglu o gwmpas ac isio gael clywed a gweld Iesu Grist. Cyhoeddodd Iesu'r newyddion da iddynt ac i iachau, oedd o'n iachau yr rhai oedd angen cael ei iachau. Ac wrth gwrs roedd y dydd rwan yn dirwyn i ben, roedd hi'n dechrau mynd yn nos, ac felly dywedodd y disgyblion wrth Iesu i'w hanfon nhw i'r pentrefi oedd cyfagos, iddyn nhw gael llety ac iddyn nhw cael bwyd. Oherwydd bod y lle yma yn anial, mae'r Beibl diwygiedig, mae Beibl.net yn ei ddeud wrthyn ni, neu mewn lle unig hefyd mae'r Beibl diwygiedig yn deud. Hynny ydy, roedden nhw yng nghanol nunlla. Wrth gwrs y geiriau mae Iesu'n ei ddeud wedyn ydy rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. Rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. Yn hytrach na gwneud fel oedd Iesu yn dymuno iddyn nhw wneud, rhyw atab negyddol, efallai, gafodd Iesu Grist yn ôl. Dim ond 5 torth fach a 2 bysgodyn sydd gyda ni, meddwl nhw. Wyt ti'n disgwyl i ni fynd i brynu bwyd i'r bobl yma i gyd? Wel, ar yr olwg gyntaf mae rhywun yn cytuno gyda'r disgyblion, mae'n wir nad ydy 5 torth a 2 bysgodyn yn gallu gwneud i 5,000 o bobl, ond mae rhyw elfen o syndod yma hefyd wrth i chi ail ddarllen y myfyrio dros y geiriau, o feddwl yr hyn oedd wedi digwydd cyn y darlleniad yma. Oherwydd mi roedd y deuddag newydd fod ar daith cenhadol, yn cyhoeddi'r newyddion da, yn iachau y cleifion yn bwrw allan gythreiliad yn enw Iesu Grist. Mi roedden nhw newydd fod yn cyflawni gwirthia ac yn gwneud yr amhosib yn bosib. Ac eto maen nhw'n gweld rhwystyr wrth i Iesu ofyn iddyn nhw fwydo rhai oedd yno. Os gwyn ni mae methu cyflawni'r wyrth oedden nhw, nad oes sôn o gwbl fod Crist wedi cymryd y pwerau hynny yn ôl oddi wrthyn nhw, neu a oedden nhw'n teimlo na nid eu lle nhw oedd cynnal y bobl hyn, gad iddyn nhw gynnal eu hunan, gad iddyn nhw fynd i'r pentrefi agosa. Ia, wrth ddarllen yr hanes felly, a gweld ymateb yr apostolion fan hyn,
Mae o fel drych mewn i fywydau ni'na hefyd fel unigolion, fel Cristnogion, fel eglwysi hefyd yn dydi. Yn ein cenhadaeth a'n galwad ni heddiw, a yda ni yn rhy barod i ddweud weithiau gad iddyn nhw fynd i rwla arall. Nid ein lle ni i'w gwneud. Neu a dyn ni'n gweld rhwystrau ac yn rhoi'r ffidil yn y to cyn meddwl am y peth o ddifri. Mae e'n bwysig yn nodi mae yn y darlleniad wrth edrych ar y dorf mae unigolion o wahanol gefndiroedd oedd yma. Y dyrfa, pob un a'i anghenion ei hun, 5,000 o ddynion mae'r testun yma yn ei ddeud wrthyn ni, bod ysgolheigion hefyd yn dweud fod gwragedd a phlant yn bresennol. Ond pwy yw'r unigolion hynny yn ein cymunedau ni heddiw? Y digartref efallai, y tlawd, y rhai sydd yn gorfod dibynnu ar fanciau bwyd, y rhai sydd wedi colli eu gwaith, a mae'r niferau sydd yn colli eu gwaith oherwydd Covid yng Nghymru yn syfrdanol o drist ac yn uchel. Y rhai sydd wedi heffeithio gan Covid, iechyd meddwl a lles meddwl unigolion. Neu beth am y rhai sydd yn galaru. Mae'r sefyllfa bresennol yn ei gwneud yn waith byth gyda'r cyfnodau clo. Ac wrth gwrs ar y newyddion yn ddiweddar yn meddwl am deulu Sara Everard, wrth gwrs, yr hyn sydd wedi digwydd mor drist ac yn meddwl am y teulu yn ofnadwy felly. Beth am y rhai sydd yn profi anghydraddoldeb oherwydd ei rhyw? Mae bobl sydd yn profi anghydraddoldeb oherwydd ei rhywioldeb. Beth am hiliaeth, y bobl sydd yn gwynebu hiliaeth pob diwrnod i'w bywydau? Beth am y bobl hynny mewn rhyfal neu mewn gwrthdaro? Yn ystod yr wythnosau diwethaf, dwi wedi bod yn edrych yn fanwl ar yr hyn sydd yn digwydd yn Myanmar, fatha mae nifer ohonoch chi, dwi'n siŵr. Ac yn clywed am y bobl hynny nad ydy llais yn cael ei chlywed. Ac mae hynny wrth gwrs yn ofnadwy o drist felly. Mae angen gweithredu a mae angen cynnal yr holl bobl hyn. Dim ond cyffwrdd yn ymyl y fowlan ydw i fan hyn. Mae cawl o sialensa a phroblemau eraill nad ydw i wedi sôn am danynt wrth gwrs. Pan ddwedodd i disgyblion gad iddynt fynd i fwyta, yn amlwg roedden nhw wedi cydnabod y sefyllfa oedd yn ei gwynebu. Roedden nhw'n gwybod fod y bobl mewn angen o fwyd. Ac mae hynny yn gam cyntaf yn dydi, y cam o gydnabod fod yna angen. Dwi'n siŵr eich bod chi fel unigolion ac fel eglwys wedi sylweddoli a chydnabod yr angen sydd yn eich cymunedau lleol chi. Beth mae Iesu yn ei ddeud wrthyn ni? Rhowch chi rhywbeth i fwyta iddyn nhw. Rhowch chi rhywbeth i fwyta iddyn nhw. Mi oeddwn ni yn rhan o dîm oedd yn ysgrifennu Oedfa Eisteddfod Genedlaethol Llarwst 2 flynedd yn ôl bellach, neu jyst iawn yn 2 flynedd yn ôl, a mae'n chwith meddwl na fu na Eisteddfod eto tan 2022. Ond wrth gwrs, yn y rhan o'r gwasanaeth yna, mi wnaethon ni ysgrifennu y gwynfydau mewn ffordd wahanol iawn. A swn i'n licio adrodd y darlleniad yma i chi. A be oedd, mi oedd y plant a'r oedolion yn ymatab i'w gilydd. Ac mae hi yn ddarlleniad sydd yn procio'r meddwl. Reit? Felly dyma hi. Dywedodd Iesu, gwyn ei byd yr rhai sy'n gyfforddus, canys y mae Duw wedi dangos ffafr iddynt. A wedyn byddai'r plant yn gofyn cwestiwn i'r oedolion, do wir? A'r oedolion yn ateb, naddo ddim. Dywedodd Iesu, gwyn ei byd yr rhai sydd â chronfa bensiwn lawn, canys y mae Duw wedi dangos ffafr iddynt. Do wir? Naddo ddim.
Dywedodd Iesu bydd y cryf a'r gyrmus yn etifeddu'r ddaear. Do wir? Na ddo ddim. Dywedodd Iesu gwyn I byd y rhai sy'n ennill gan y byddant yn etifeddu popeth. Do wir? Na ddo ddim. Dywedodd Iesu peidiwch gwneud dim byd fydd yn tanseilio'r drefn bresennol, byddai hynny yn mynd yn groes I wyllys Duw. Do wir? Na ddo ddim. Dywedodd Iesu edrychwch ar ôl eich hunan, ac os oes unrhyw beth dros ben gennych, rhowch ddarn arian i'r tlawd. Do wir? Na ddo ddim. Yr hyn ddywedodd Iesu, mi ddywedodd gwyn ei byd y tlodion, gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, dywedodd Iesu gwyn ei byd y rhai addfwyn, gwyn ei byd y rhai trigarog, dywedodd Iesu gwyn ei byd y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder. Ia, dyna y gwirionedd a dyna ddywedodd Iesu. Mae'n ddarlleniad sydd yn procio'r meddwl, ond hyd yn oed yn y gwynfyda, tanlinellu mae Iesu y rhai sydd wedi bendithio. Yn aml iawn y rhai sydd ar gyrion cymdeithas yn ogystal, y gwanaf o fewn yn cymdeithas ni, y tlodion, y rhai sy'n galaru, y rhai sy'n newynu, yn sychedu am gyfiawnder. Yr hyn da ni'n ei weld yn aml iawn ydy, lle da ni'n methu mae Iesu yn cynnal dim ots beth. Ond mae Iesu yn rhoi cyfrifoldeb I nina hefyd I wneud y gwaith, I fugeilio praidd Duw, ac I fwydo'r digartraf I ddilledu'r tlawd. Ein braint a'n cyfrifoldeb I westyn allan yn enw Crist ynde. Nid bara yn unig oedd Iesu'n bwydo'r dyrfa naci, ond mi roedd Iesu'n bwydo cariad, yn bwydo gwirionedd, heddwch a llawenydd. Mi roedd o'n bwydo'r newyddion da mai fo oedd y Meseia, sydd wedi dod â goleuni I ganol y tywyllwch. Mai fo ei hun yw'r harbwr yng nghanol y storm, ynde? A hitha'n Sul y fam a sôn am Dduw fel mam yn ogystal. Rydyn ni wedi darllen yr adnod eisoes yn y fideo yn gynharach. Byddai'n eich cysuro chi fel mam yn cysuro ei phlentyn. Byddwch chi'n cael eich cysuro yn Jerusalem, medda Duw. Dyna oedd geiriau Duw I genedl Israel oedd yn mynd drwy gyfnod anodd wedi bod drwy'r gaethglyd ar y pryd wrth gwrs yn doedd. Ond dyma fel mae Iesu yn cysuro nina hefyd. Ac I gyhoeddi fod y cysur yna ar gael I eraill yw ein galwad ni. I ddeud wrth bobl am Iesu Grist, I weithredu mewn cariad oherwydd cariad yr arglwydd Iesu Grist sydd y tu fewn I ni de. Mae'r adnod olaf yn y darlleniad wnaethon ni ddarllen yn deud hyn, cafodd pawb ddigon i'w fwyta, a dyma nhw'n casglu 12 llon basged o dameidiau dros ben. Hynny ydy roedd y basgedi'n llawn yn amlwg, roedd nhw'n gorlifo fod yna ddigonedd dros ben hefyd. Ond nid dyna ddylan cariad ein heddwch a'n cysur nina fod hefyd, fel ein fod yn gorlifo. Mae Iesu wedi'n dysgu eisoes sut I wasanaethu yn ei enw ef. Ewch a chyhoeddi'r newyddion da. Penillanw'r newyddion da wrth I ni ymlwybro at y Pasg yw fod Crist wedi marw troston ni ac wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, a hynny am ei fod o yn caru ni. Dyna I chi fraint cael dweud amdano ynde. Ac felly am yr ysbryd glân, gyfynnwn ni'r ysbryd glân yn cynorthwyo ni ar y daith honno I gynnal ein cymunedau. Mae'r emynydd yn deud o Dduw fy ngheidwad unau, rhod ysbryd I mi nawr, yn ysbryd o wasanaeth
yng ngrym dy gariad mawr. Ti feddyg, clwyfau dynion, rho i mi ddwyn y groes, a llwyr gysegru mywyd i leddfu dynol loes. Ia, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddynt, medd Iesu. Mwyn i enw. Amen. Fe gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi rwan. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd, madda i ni arglwydd bod tro da ni'n teimlo'n flinedig ac yn swrth. Yn aml, da ni yn gwneud esgusodion dros beidio rhannu a thros beidio codi llais a thros ddiffodd y teledu. Gad i ni glywed dy lais yn galw, rhowch wi rhywbeth i'w fwyta iddynt. Wrth edrych ar yr hyn sydd ar y newyddion dros bobl Iemen a thros bobl Myanmar, am phob gwlad arall sy'n gwynebu newyn. Dyn ni'n gweddio dros wragedd a phlant, dros famau, dros wyr a'r henoed, dros bawb nad ydynt yn gwybod o ble mae'r pryd nesaf yn dod. Gad i ni glywed dy lais yn galw, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddynt. Gwyddiwn dros deuluoedd ar draws Cymru sy'n stryffaglu i geisio rhoi bwyd ar y bwr'. Dros bawb sydd yn disgwyl am ddydd daliadau mewn system anodd a chreulon. Dros bawb sydd wedi colli gwaith a sicrwydd, a hynny oherwydd y pandemig yma. Dros bawb sydd yn methu cael gwaith. Dros pawb sydd yn cael ei gorfodi i ddefnyddio'r banciau bwyd. A thros bawb sydd yn cynnal gwaith y banciau bwyd. Dros bawb nad ydych chi'n gwybod o ble mae'r pryd nesaf yn dod. Gad i ni glywed y lais yn galw, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddynt. Da ni hefyd arglwydd yn gweddio dros da ni'n hunan. Ymegni i godi llais ac i herio systema sy'n caethiwo pobl mewn tlodi. Am ysbryd i dorchu llewis ac ymgyrchu am bolysia a gwleidyddiaeth deg. Am y ffydd i gredu yn ffordd dy deyrnas di. Ia, byddai ni fod yn barod i weithredu yn ystod ac ar ôl y cyfnod clo. Arglwydd i'r rhai sy'n newynu, rhofara. Ac i nina sydd â digon gennym i'w fwyta, rho newyn am gyfiawnder. Yn enw'n arglwydd Iesu Grist, felly. Yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnw'r wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw. Deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein barau benyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr. O Dduw ein tad, ia bydd gyda ni felly, gan y bod yn gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni felly ganu ein hemyn olaf sef emyn mawr oedd Crist yn rhagwydd-oldeb, a dwi am rannu y fideo yma gyda chi unwaith eto. Gan obeithio fod y sain yn diweithio tro yma.
gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen. Diolch yn fawr, Dylan. Os wneud i roi'r rheolaeth nôl i fi nawr, os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr iawn am yn harwen i bore yma ac am y paratoi trylwyr iawn ar gyfer yr oedfa yma. Ac wedi plethu pethau at ei gilydd gan gofio'r Sul a phwysigrwydd y Sul i gymaint o deuluodd wrth gwrs, ond wedi plethu'r cyfan hefyd gyda'r neges sy'n, y darlleniad sy'n draddodiadol gyda'r Sul yma. Diolch yn fawr iawn. Yn gwerthfawrogi'n fawr dy arweiniad i ni y bore yma yn sicr. A wy'n gweld ambell i neges yn dod fyny ar y sgrin gan y bobl yma sy'n deall shwt i wneud pethau fel ni wrth gwrs. Ond i'n meddwl nad oedd Gwyn a Mari ddim yn experts ar yr